Nawr de, beth sy'n mynd hyn de? O, beth yw e? Beth yw fel llew? Mae llew yn bita'r cregyn gleision. O ie. Fel de? Mae'n bita nhw. Mae llew yn dwlu yma, sws. Fi'n dod i'r net fyna nawr. Right. Beth i edrych am? Wel, beth yw e nawr? Fi'n dod i'r braich. Right. A gobeithio bod prawns o dan, Prawns? A maen nhw'n mynd... Yma na? Ie. Mae'n dod. Bod yn gloen, right? 1, 2, 3. Right. Right na? 3 prawns fyna. Waw. Am le hyfryd i fynd i siopa, ac mae'r fasged yn llenwi'n gloi. Fel de? Ie, ie. Gyda'r fel tymyn bach o mawn. O, ie, ie, A splash. Fel de? Na fe? Da iawn. Da iawn. Ni'n mawr ydyn nhw. Fe? Briliant. Briliant. Ni'n bita rhoi coginio a wedyn heb coginio o gwbl, fel sashimi. O, right. O, lyflu. Arbennig, right? Mae'r gwaith caled wedi talu allon traeth o gynhwysion yn barod ar gyfer y wledd. Chewch chi ddim yn fwy ffres na hwn, gobeithio bod nhw'n starfo. O fe lan. Na, mae bach o'r rock samphire fe. Fel fi'n gweud, nid food miles y fe, food inches y fe. Mae'n, ie. Mae'r chorgimwch yn mynd mewn gyda'r menyn a'r garlleg ac maen nhw'n coginio mewn eiliadau. Na. O, blodyn. A di, un i ti. Diolch. Edrych am hwn. Bendigedig. Ie, iawn. Bendigedig, o. Na fe. Melys, sweet i fe. Sweet, amazing. Ie. O. Fi dod nôl ma. Croeso cynnes i di. O, diolch. Rhywbeth gwahanol nesa. Sushi Sir Benfro. Cregyn cyllyll amrwd. Perfect. O, mae'n fel scallops ydyn nhw. O ie, ie. O, lyflu. Ys di mynd i'r restaurant 5 star, di dim yn cael bwyd O fel na. hyn. Na. Absolutely amazing.